Alleluja. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Czwarta niedziela wielkanocna, tak zwana niedziela Dobrego Pasterza. Dzisiaj w Słowie Bożym usłyszymy, że Jezus mówi: ja jestem bramą, kto przez tą bramę wejdzie i wyjdzie, otrzyma życie wieczne. Msza święta jest sprawowana w intencji za zmarłych. Maryja i Wacław Rundziewicz proszą dla nich o radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, prowadź nas na niebieskie radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dzień Pięćdziesiątnicy stanął Piotr z 11 i przemówił donośnym głosem: niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego wyście ukrzyżowali, uczynił Bóg i Panem i Mesjaszem. Gdy to usłyszeli, przyjęli się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów: cóż mamy czynić, bracia? Powiedział do nich Piotr: nawróćcie się i niech każdy z was
ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których powołał Pan Bóg nasz. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał. Ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy przyjęli Jego naukę, zostali ochrzczeni. I przyłączyło się owego dnia około 3000 dusz. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach, przez wzgląd na swoją chwałę. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Chociażby przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pocieką. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Stóp dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mu pełen obrzegi. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Dobra Ci łaska pójdą w ślad za mną, przez wszystkie dni nasze i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Pan był pasterzem, nie brak mi niczego. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła, najdrożsi. To się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie, a przytrzymacie cierpienie. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za nim Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechu, a żyli dla sprawiedliwości, krwią Jego ran zostaliście uzdrowieni. Błądziliście bowiem jak owce, ale teraz nawróćcie się do pasterza i stróża dusz waszych. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Alleluja, alleluja, alleluja.
i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział: zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za owcem nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosów obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Trochę jasności, tak jak to słowo rzuca jasność na nasze życie. Otóż, bracia i siostry, tak jak powiedziałem na wstępie do mszy świętej, rzeczywiście dzisiaj niedziela jest Dobrego Pasterza. Każda czwarta niedziela wielkanocna liczy się niedzielą Dobrego Pasterza. W sposób szczególny podczas Słowa Bożego Ewangelii słyszymy o bramie, o owcach, o pasterzu, o tym wszystkim, co potrzeba, aby człowiek kroczył ku zbawieniu. W dzisiejszym pierwszym czytaniu w sposób szczególny słyszeliśmy: w dzień Pięćdziesiątnicy stanął Piotr z 11 i przemówił donośnym głosem. Niech cały dom Izraela wie z niewzruszoną pewnością, bracia i siostry, aby iść za Jezusem, żeby mieć rzeczywiście pewność. Dzisiaj w Kościele rzeczywiście, patrząc na historię, coraz mniej jest księży, osób, które poświęcają swoje życie na wyłączną służbę Pana Boga. Czemu? Czemu tak jest? Bo nie ma zdecydowania w sercu. Nie ma tej pewności, że Bóg rzeczywiście powołuje kogoś do wyłącznej służby. Ale może również jest dlatego, że niektórzy z nas, kapłanów, postępują bardzo często niewyraźnie, niezgodnie z tym, czego nauczał Jezus Chrystus. U początku nauczanie rzeczywiście apostołów. Jak usłyszymy w Ewangelii, kiedy Jezus będzie mówił prawdę, tak niektórzy z uczniów, słysząc tą prawdę, tej wczoraj usłyszeliśmy, odwrócili się i poszli, uciekli od Jezusa. Bóg chce ludzi, którzy chcą głosić w sposób szczególny Słowo Boże. Ale w jaki sposób? W sposób pewny, zdecydowany. Może ktoś powie, że w dzisiejszym świecie jest mało osób powołanych. Nie zgadzam się z tym. Jest sporo powołanych, ale jest mało wybranych. A ci, którzy są wybrani, marnują to swoje powołanie. Dlatego, że nie idą za tym, do czego zostają przeznaczeni przez wolę Pana Boga. Szukają przyjemności i atrakcji w tym świecie. I rzeczywiście na to wskazuje historia. Bo im więcej świat rozwije się, tym człowiekowi
gorzej od niego oderwać się. Gorzej oderwać się od tego brzegu swego świata i przerzucić się na inny brzeg. W dzisiejszym liście pasterskim, który biskupi skierowali do nas, jest w sposób jasny powiedziane, że w Białorusi od roku 1990, kiedy było pierwsze seminarium, powstało w Grodnie, za ten czas było ukształtowane 212 kapłanów. Z ich po dzień dzisiejszy 202 pracuje w Białorusi, 9 na Ukrainie, 1 w Kazachstanie. Również od 2001 roku na Białorusi powstało jeszcze jedno seminarium. Odnowiło swoją działalność. To w Pińsku. I za ten czas po dzień dzisiejszy jest ukształtowane 45 nowych kapłanów. Również 52 nowych kapłanów zostało ukształtowanych w innych krajach poza Białorusią po dzień dzisiejszy. Dokładnie podsumowując, po dzień dzisiejszy w kościele na Białorusi było przygotowanych 400 kapłanów. 481 pracuje na Białorusi. Z tego 75, którzy są spoza Białorusi. A jeżeli porównać to do lat przed 90, było tylko 60 kapłanów. Ale ta, jak widzimy, powszechna, rozwijająca się, jak ktoś powie, organizacja, albo jakaś wolność, ona maleje. A czemu maleje? Bo my nie mamy podejścia do Pana Boga. I na to bardzo mocno zwracają biskupi na to bardzo mocną uwagę. Bo rzeczywiście tak jest. W sposób szczególny w dzisiejszym świecie w telewizji można było spotkać w anglikańskim kościele, na jakiejś stacji radiowej, taki parodię psalmu, którą bardzo dobrze znam. Pozwólcie, że zacytuję. Telewizor jest moim pasterzem. W niczym nie mam niedostatku. Pozwala mi leżeć na dywanie. Odrywa od Boga, niszczy duszę. Kieruje na drogę grzechu. Nie przeszkadza czynić zło. Jego pilot uspokaja mnie. Propaguje życie grzeszne. Namaszczę głowę olejkiem świeckiego humanizmu i konsumpcji. Moja chciwość przezwycięża mnie. Duchowe lenistwo będzie towarzyszyło mi przez wszystkie dni mego życia. Będę żył wiecznie w domu mojego nieszczęścia, oglądając telewizję. Bracia i siostry, człowiek dzisiaj wszystko zrobi, aby zrujnować Pana Boga, aby zrujnować to powołanie, gdzie ktoś został powołany na wyłączną służbę Pana Boga, do głoszenia Ewangelii. Bo to jest pierwsza podstawowa rzecz. Później do udzielania sakramentu. Jak dzisiaj mało w świecie brakuje rzeczywiście coraz mniej i mniej kapłanów. A jak wiemy, w Italii podczas tej epidemii, która dzisiaj trwa, umarło już ponad 100 kapłanów. Tam, gdzie Kościół powinien, ktoś powie, rozwijać się wręcz, nie ma po dzień dzisiejszy młodych powołań. Wzmacniają z innych państw. Czy myślicie, że u nas tego nie będzie? Przyjdzie czas, ale musimy już dzisiaj zapobiec temu wszystkiemu, co dzieje się. A zapobiec możemy tylko modlitwą, tylko prawdą, którą głosi Pismo Święte. Bo rzeczywiście w Piśmie Świętym, tak jak my dzisiaj przeczytaliśmy, Pan jest moim pasterzem. Pan. Czy rzeczywiście Bóg jest moim pasterzem? Ale może jest telewizor, telefon, komputer, może coś innego, moje zachcianki, co mnie pociągają więcej niż Pan, który dał mi życie, który obdarza mnie codziennie zdrowiem. Może nie podoba się mi moje zdrowie. Może nie podoba się mi moja sprawa, którą ja wykonuję.
gdybym był Bogiem. Bardzo często człowiek chce być Bogiem i dlatego nie chce iść za głosem Pana Boga, bo chciałby sam być Bogiem, aby kierować swoim życiem. To może ten świat by inaczej to ukształtował, aby nie podobał się tylko mi, ale Bóg jest sprawiedliwy i Bóg jest miłosierny. I czeka na każdego, aż ktoś nawróci się, ktoś zwróci z błędnej drogi. I rzeczywiście, czytając dalej, nie będę czytał psalmu, jak brzmi prawidłowo, bo zaśpiewaliśmy razem, przecież wiecie. Współczesny, bezduszny świat w celu rozwiązań istniejących problemów proponuje takie metody, które nie tylko ich nie rozwijają, ale pogarszają sytuację. W konsekwencji lek staje się gorszy od choroby. Czy wy to rozumiecie? Że rzeczywiście wliwają w nasze serce, w serce człowieka truciznę. Człowiek przyjmuje to, bo to smakuje, ale nie wie, że traci Pana Boga, że odwraca się od tego, co Bóg prowadzi. Rzeczywiście papież Franciszek na dzień dzisiejszy wystosował również orędzie, który mówi, że człowiek jest w sieci takiej łodzi, przez którą przeprawia się przez morze. I to morze, w tym morzu przychodzi czasami burza bardzo mocno. I my siedzimy jak ci apostołowie i próbujemy tą wodę wyrąbować na różne sposoby. Sami wspominamy, że z nami jest Bóg w tej łodzi. Ale my wspominamy, że sam Pan Jezus kroczy po wodzie. I boimy się oddać ster naszego życia Panu Bogu, aby Bóg nas poprowadził. Aby Bóg wyciszył wzburzone morze. Na to bardzo mocno papież Franciszek zwraca uwagę na dzień dzisiejszy. A zatem, bracia i siostry, powołani do tak wielkiego daru, do daru bycia powołanym. Ktoś powołany jest również do bycia w małżeństwie, w prawidłowym małżeństwie, w zdrowym małżeństwie. Pomimo tego, że przychodzą różne problemy i trudności, bo gdzie ich nie ma. Ktoś powie, że kapłan nie ma takich problemów. Ma. I jeszcze większy czasami. Ale nie ma tak olbrzymich i nie ma co porównywać kapłańskie problemy z małżeńskimi problemami. To nie ma problemu. I tam są ciężkie sprawy i tu są wymagające uczciwości względem Pana Boga i bliźniego, aby dawać świadectwo, aby być tą lampą, o której Jezus Chrystus mówi, lampa zapala się nie po to, aby stale się podkład, aby oświecało tylko własne życie, ale po to, aby stała na świeczniku i oświecała zakątki brudne mojego życia. A oświecając to, mamy to wszystko naprawiać w sposób szczególny. Bóg jest rzeczywiście w dzisiejszym Ewangelii. Jezus Chrystus mówi, że spróbujcie wejść przez bramę, bo sporo ludzi wydziera się poza bramę. W innym miejscu Pan Jezus mówi, że gwałtownicy zdobywają Boga, Boże świata. Rzeczywiście, człowiek, który jest powołany, który jest radosny, który podąża za Bożym Słowem z entuzjazmem życia. Tylko taki człowiek może pociągnąć za sobą innego człowieka, aby być powołanym do czego? Powołanym do pełnienia tego, co zostało już kiedyś, ileś tysięcy lat, przewidziane względem mnie, względem każdego z was. Codziennie proszę w swoich modlitwach Pana Boga, aby nie zmarnował swego powołania. Również proszę, aby Bóg posłał dobrych i świętych kapłanów, tych, którzy będą ewangelizować swoim zapałem. Dzięki Bożemu Słowu, w którym rozwiełują się, rozkochają się Pana Boga i będą zapalać tysiące innych serc. Czemu w dzisiejszym świecie bardzo często kapłani rezygnują z kapłaństwa? Po pierwsze, nie mają modlitwy, nie czują obecności Pana Boga. Po drugie, robią sobie olbrzymie plany na życie, że mnie wyświęcą,
pójdę, stanę i będę ewangelizował i za mną pójdzie tysiące ludzi. I bardzo często załamują się. A Bóg chce i mówi w pierwszej kolejności: Ty jesteś powołany, aby być święty. Jak Ty będziesz święty, zobaczysz, że przynajmniej jedna ducha nawróci się. I rzeczywiście czytamy, że jeżeli nawrócisz choć jedną duszę, to już masz zbawienie. Już masz zbawienie. Jeżeli my modlimy nawrócenie, albo nawrócenie, odwrócenie się od grzechu, od jednego grzesznika, to Bóg nam daje tak wielką obietnicę, że Ty już tym sobie zasłużysz na życie wieczne. A z tym, bracia i siostry, módlmy się o nowe, liczne, święte powołania. Niech ten list, który do nas dzisiaj kierują pasterze Lubuskiego Kościoła, ale również papież Franciszek, w którym bardzo mocno zwracają uwagę na słowa, bo przecież przeżywamy 100. rocznicę urodzin Jana Pawła II, który mówi: w związku z tym, w roku jubileuszowym 100. urodzin świętego Jana Pawła II powinniśmy z większym szacunkiem odnosić się do jego słów. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Jest to możliwe tylko poprzez posługę kapłanów, którzy nie działają we własnym imieniu, ale w imieniu Jezusa Chrystusa. I rzeczywiście, tej dzisiejszej Ewangelii, przepraszam bardzo, że tak długo dzisiaj mówię, tej dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, że owce znają głos swego Pana. A jaki to jest głos? To nie jest głos mojej barwy, w której ja mówię. Może rzeczywiście kogoś to pociąga. Ktoś słyszy mój piękny głos księdza ma. A ktoś powie, skrytykuje, ale chrypki i brzydki dzisiaj jakiś i tak dalej. Nie. To nie mój głos. To głos Słowa Bożego, które jest czytane w Kościele. Słowo Bożego, które czytamy. Bo jaka jest różnica między pasterzem a rzeźnikiem? Ten, który owce tego samego. Że pasterz idzie z przodu, a rzeźnik idzie z tyłu i nagania te owce. A zatem niech to Słowo Boże, które słyszymy w dzisiejszym Kościele, pociąga nas do jeszcze większej wierności Panu Bogu, abyśmy potrafili iść rzeczywiście za tym, co mówi Jan Paweł II. Święty Jan Paweł II uczy, że kapłaństwo jest jedną z wielu form realizacji wezwania Chrystusa do pójścia za Nim. To jest Boży plan, dzięki któremu realizujemy sami siebie. On urzeczywistnia się tylko wtedy, gdy Go rozpoznajemy i akceptujemy jako nasz plan i życiowy program dla zbawienia nas i innych ludzi. Trzeba coś więcej mówić. Wierzę w jednego Boga. Naszego mądrego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Mojżeszem Piłatem. Został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmniej Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca.
Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Przez serennictwo Matki Bożej módlmy się w ten dzień, w niedzielę, którą słusznie możemy nazwać niedzielą dobrego pasterza. Zanieśmy do Pana Boga nasze prośby o liczne i dobre i święte powołania kapłańskie i zakonne. Módlmy się za Kościół Święty, ani aby nie brakowało mu nigdzie słuch Ewangelii i Eucharystii. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziców i wychowawców, by wybrali u młodzieży umiłowanie wielkich i szlachetnych ideałów. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za kraje, w których opustoszały seminarie i klasztory, aby ponownie napełniły się kandydatami do kapłaństwa i zakonu. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny Maryję i Wacław Rundziewicz, aby razem z Chrystusem zmartwychwstał mogli radować się w niebie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o uratowanie świata od epidemii, za wszystkich, którzy chorują, lekarzy, a również za zmarłych. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się o łaskę deszczu na ziemię, aby nie zabrakło chleba powszedniego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy ciesząc się z tego, że mamy kapłanów, zakonników i zakonnice, z wdzięcznością korzystali z ich posługi. Cię prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie, który sam kazałeś nam modlić się o robotników do winnicy i pasterzy do owczarni, wysłuchaj nasze prośby i zapukaj do wielu serc młodych ludzi i powołaj ich swoją łaską, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Oczynieniu łzy znaczący, żaje serca wyzwycie. Czysty Chrystus zawierzący, weselcie się radujcie, bo zmartwychwstał samoładnie, jak wychodzie chciał dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi, alleluja. Darowanie wagi wielkie, życie na duch poczyni. Dar wierności wszelkiej, zły straży i użyli. Ani zawsze ściskała, na drogę Pana się stała. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi, alleluja. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, sprawa, byśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przez sprawowanie posłannej ofiary. Niech nieustannie działania łaski i odkupienie stanie się dla nas źródłem wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A Pan z nami. I z duchem Twoim. Górę serca. Co
składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Naprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza łaska. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą, i zmartwychwstając, przywrócił nam życie. Dlatego pełni łask paschalny, ratują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał nam apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, by dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary, głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Tadeuszem oraz całym Słowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, polecanych w tej mszy świętej, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata.
Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, świętą siostrą Faustyną i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój Wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Ranku Boży, który prowadzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ranku Boży, który prowadzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego uczniów. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, a nie stracnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas winien pański, na złych się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowiony, anielski wymiar, niech tu w sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Módlmy się. Boże dobry pasterzu, najdziej łaskawie na lud swój odkupiony najdroższą krwią Twojego Syna i wprowadź go na ucztę życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ogłoszenie duszpasterskie, czwarta niedziela, wielkanocna niedziela dobrego pasterza. Сегодня у Костеля распочинается тыдзень молитваў о покликаниях до службы законной и святарской, захвочваем всех вас до молитвы у этой интенции. Праз увесь гэты месяц пасля святых імшаў адпраўляюцца маёвыя набажэнствы. Кто не может присутнічаць, захвочваў таксама, как молиться этим набажэнствам, прыгожым набажэнствам у своих хатах, домах, квартирах и так далее. У наступную неделю, 10 мая,
Святая и мша о 12 године отбудется на полевом алтаре, коли на это дозволить на дворе. Башмак людей мне пишет, звонить, что я бы поприсутничали на мше, как я на улице. Ну, зробим, коли так это допоможе комусь. У сутичці со складаною ситуацією у світі, перша святая комунія в нашій парафії відбудеться, коли Бог дозволить, у вересні. На гэтым тыдні припадає перший аўторак месяца, День молитваў да святого Михаила Архангела. Першы четверг месяца, День молитваў об новых покликаниях до службы святарской и законной. Так само лист пастырский, который мы сегодня размяркоўваў, можно прочитать на сторонце, который мае досыць унікліва на беларускай мове. Дякую за ахвяраванне на будову, святыню, за спеў і апраўу літургічную, за прыбіранне капліцы, тэрыторыі вакол яе і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, именины, юбилеи, кто чакае нарадзіў дзяцей, за ксяндза Александра, які сёння перажывае свой дзень імянінаў, просячы для яго аб святасці ў жыцці і святасці ў святарстве, каб быў прыкладам для кожнага з нас. Молімся за добрадзеяў і перадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых добрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці, аб новых пакліканнях да службы законнай і святарскай, и за нас, доручаючи кожного особку опецы Маті Божей, Руженцовой, Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не помогай молитвам нашим, а эту святую злотую воду выбавляй нас отсюда. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, Утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдавай. За zmarłych polecanych tej mszy świętej Marię i Wacław Kundziewicz, Królowo nieba wesel się, Alleluja, bo ten, któregoś nosiła, Alleluja, zmartwychwstał, jak powiedział, Alleluja. Módl się za nami do Boga, Alleluja. Raduj się i wesel Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się, Boże, któryś raczył uweselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobry Jezu nasz Panie, Daj im wieczne spoczywanie. niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Podczas Wielkiego Postu zamiast Anioł Pańskiego odmawialiśmy właśnie ta piękna modlitwa. Dobrego słowa brzmi, ładarkę nieba uścieżcia, Alleluja. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Kto by chciał jeszcze skorzystać z sakramentu pojednania z pomocą Duchu Świętego, będę spowiadał. Oddajmy świętemu Michałowi, Archaniołowi pod opiekę nasze rodziny i wszystkich kapłanów, osoby powołane, a również prośmy za tych młodych ludzi, których w sercu trwa walka, czy wybrać Boga, czy zostać w tym świecie. Święty Michale Archaniele, Wspomagaj nas, Panie, a przeciw niegodziwości i zasadzką swego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Boże, Ty
święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocy, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, podwórnia i wojny wybaw nas, Panie. O prawej i nie spodziewaj śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni, Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Walcie łąki umajowe, góry, doliny zielone. Walcie cieniste Najświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, niech będzie pochwalony. Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, niech będzie